Ну, я уже шел до дому, и меня затримали в соседнем дворе прямо около моего дома. Я, ну, вот, как бы не чекал ничего такого, и там мы были абсолютно разгублены. Просто до меня, ну, на дорожку, на пешеходную выскочили несколько человек, сказали, что это милиция, подъехал их за все до синий микроавтобус, меня запихнули в его, и отвезли в Фрунзенское РОВД. Как ты думаешь, чему тебя затримали? Ну, по колькости суток, и потому что я вышел, однозначно это не связано с парламентскими выборами, это абсолютно ясно, что связано с судом над лидером Молодого фронта, с Дмитром Дашкевичем. Лады боялись акции под колонией, и они боялись, что мы своей акции придадим значительно большую огласку, скажем так, справе и суду Дашкевича. Как тебе сиделось? Ну, абсолютно нормально, как бы, ну, все по-старому, скажем так. Там нічого не міняється. Проблема в тому, що ми привикаємо до того, що є. Не скажу, що це норма, але є як є. Ти збираєшся протягувати свою діяльність, не глядячи на затримання? Натурально, звісно. Що у ближайших планах? Ну, зараз у нас день народження Молодого фронту, ми 6 вересня будемо означати. Формат буде докладнятися вже ближайшими днями, ми обвестимо про його. У нас 15-годзе організації, і, ну, далі натуральні парламентські вибори, ми будемо з коаліцією тих, хто у бойкоті, приймати рішення, визначатися, як дійнічати далі до, от, кінця вересня.